Life o jotoni se kotor swrwngmung mana thangkhe jeske phano thokaijakna nango waisa. Kaisa lama twi nwng salbrum himkha hwnkhe nwng saui manai lama borok kuthuk borok kuchuk. Phiya nwng khoroksa borok bai salbrum phano tongdi, nwng bono pura kaham khe sini manglak. O swngcharni jotoni sle kirima singsa tamo saida man? Abo wngkha chini borok munchu. Borok sak sakni khusini bagwi jesphano khlai mano. Sak sakno sajugwi keboni mokolni naithok hwnjakna ta thangdi. Je borok nono sajukyawibo naithokjaknai mankhe nwng bini bagwi se sajukdi. Breakup hai khe ba divorce wngmani aphuru no kominai. Jephuru hamjak laimani chakiri tei naithok gorono nai hamjakya, tomungno nai hamjakhe. Horni 2ta 3ta jora girlfriend hai khe ba boyfriend bai kok samani sle. Phungni 5ta o dati bachaui success ni bagwi samung khlaima kaham. Nwng saboni mokolo bahai abo mung saya. Nwng Kaitorni mokolo naithok hwnwi'-no nono o swngcharo horkha. Aboni se kotor tei mungsa kwrwi. Kebono sak sakni se kwbang hamjakma ta rwdi. Tangwi hinkhe hamjakma kwbang mankhe sak nangya wngo. Muitu narwkdi, hamjakma bebak borok riwi maya.